Hoffwn ni ein bod ni y bore yma yn mynd yn ôl at y darn a ddarllenes i, sef Ioan, penod 3, does dim un adnod yn destun fel y cyfryw y bore yma. Byddwn ni'n edrych ar yr adnodau. Os ych chi moyn un adnod i fod yn destun, wel, nawn ni gymryd adnod 7, verse 7. Paid ar y feddi i mi ddweud wrthyt y mae'n rhaid eich geni chwi o'r newydd. Wel, ar ddechrau blwyddyn newydd yn ein hanes, mae'n dda ein bod ni yn atgoffa ein gilydd o hanfodion y ffydd. A does dim byd yn fwy hanfodol, essential, does dim byd yn fwy hanfodol na'r mater sydd dan sylw gyda ni yn y benod hon a bore yma. Ych chi gyd yn gwybod, mae'r hyn sydd gyda ni y fan hyn yw cyfarfyddiad, Ioan yn cofnodi cyfarfyddiad, meeting, cyfarfyddiad Nicodemus gyda yr arglwydd Iesu Grist. A'r sgwrs y maen nhw'n cael gyda ei gilydd. A'r thema, y testun sydd yn y sgwrs, a thestun felly y benod a'r bregaeth y bore yma, yw yr ail-enedigaeth. Neu'r ad-enedigaeth enw arall ar ei gyfer. Yn Saesneg byddwn ni'n dweud rebirth, neu second birth, neu regeneration hefyd. Nawr, heb mwy o gyflwyniad, ni'n mynd i fynd syth ati am yna 5 peth gyda ni, wi moyn codi o'r geiriau a ddarllenson ni am yr ail-enedigaeth. 5 things about the rebirth. Gan i fynd at y peth cyntaf. A'r peth cyntaf yw hyn. Mae e'n anhepgorol. Anhepgorol. Hepgor, yn Gymraeg, chi'n gallu gadael y mas. Anhepgorol, di chi ddim yn gallu gadael y mas. Mae'n rhaid i chi wrtho fe. Angen reidio. Hanfodol. Anhepgorol. Yn Saesneg, indispensable. Absolutely necessary. Adnod 7, unwaith to, paid ar y feddi i mi ddweud wrthyt y mae'n rhaid eich geni chwi o'r newydd. Bydd rhaid i chi'n cofio'r stori am George Whitfield, y pregethwr enwog o Loegr, ac roedd e'n hoffi pregethu ar y benod hon. Ac roedd brau pobl ddim yn deall pam roedd e'n hoffi pregethu. A bydden nhw'n gofyn iddo fe, Mr. Whitfield, why do you always preach that we must be born again? A Mr. Whitfield yn ateb ac yn dweud, because it says, you must be born again. A dyna y pwynt yn dyfe. Mae e'n anhepgorol. Mae'n rhaid i ni gael ein ail-eni. Heb ddo fe, mae Iesu Grist yn dweud i chi ddim yn gallu gweld teyrnas Dduw. Heb cael ein ail-eni, dyn ni ddim yn gallu mynd i'r nefoedd. Heb ein ail-eni, dyn ni ddim yn gallu nabod Duw. Heb ein ail-eni, dyn ni ddim yn gallu cael ein hachub. Mae'n rhaid i ni gael ein ail-eni. Does dim ffordd arall. There's no other way. A does dim eithriadau. There are no exceptions. We must be born again. Sylwch, i bwy mae Iesu Grist yn dweud hyn? I Nicodemus. Mae beth ni'n gwybod am Nicodemus? Wel, mae'n dweud i fod yn aelod o'r cyngor. Siwr o fod o Sanhedrin, mae hynny'n golygu. Oedd Nicodemus yn ddyn, felly ni'n gallu dweud sawl peth amdano fe. Yr oedd e'n ddyn, siwr o fod cyfoethog, i fod yn aelod o'r Sanhedrin. Roedd e'n ddyn galluog, roedd e'n ddyn dysgedig, educated man, clever man, powerful man, moral man, dyn moesol, dyn crefyddol. Mae Iesu Grist yn dweud wrtho fe, roedd ti'n athro yn Israel. Roedd e'n dysgu pobl, siwr o fod, roedd e'n pregethu. Ar ben hynny, mae'n ddyn didwyll yn dydi e. Roedden nhw ddim i gyd yn ddidwyll, sincere. Ond mae rhywbeth sincere am Nicodemus, mae'n bodlon siarad gyda Iesu Grist. Oedd lot o'r Pharisëau ddim yn bodlon gwneud hynny. Ond oedd Nicodemus yn digon agored. Oedd e'n dyn sincere, didwyll. A
Ac eto, mae Iesu Grist yn dweud wrth y fe, ti Nicodemus, mae rhaid i ti cael dy ail-eni. A mae Iesu Grist yn dweud yr un peth wrth ni gyd. Os oedd rhaid i Nicodemus, mae rhaid i bawb cael ei ail-eni. Mae'n anheb gorol. Ar ddechrau blwyddyn newydd, ffrindiau, does dim byd yn fwy pwysig na hyn. Ein bod ni yn cael ein ail-eni. Dyna'r peth cyntaf. Felly, yr ail pwynt am yr ail-enedigaeth. Anheb gorol, anealladwy. Deall, do you understand? Methu, dy fe? Anealladwy. Ddim yn deall. Doedd Nicodemus ddim yn deall. Adnod 4, verse 4. Meddai Nicodemus wrtho, sut y gall neb cael ei eni ac yntau'n hen? Mae Iesu Grist yn dweud wrth bobl, mae'n dweud wrth ni gyd, fod rhaid i ni gael ein ail-eni. Ond mae hynny yn anealladwy i bobl, incomprehensible. People don't understand what that means. Gan ni dorri hwnna lawr. Fi'n credu ni'n gallu dweud hwnna ar 3 lefel, 2 lefel, 3 levels. Y peth cyntaf yw hyn, rhaid i ni ddweud. Mae'r syniad i ran fwyaf o bobl yn ddiarth, yn dydi? Mae'r syniad yn ryfedd, yn od i bobl. Oedd Nicodemus ddim wedi clywed am hyn. Mae rhaid fi cael fy ail-eni. Beth ti'n meddwl? Beth yw hyn? A fi'n credu bod llawer o bobl, hyd yn oed yng Nghymru, hyd yn oed mewn eglwysi a chapeli yng Nghymru y dyddiau yma. Os ych chi'n dweud wrthyn nhw, mae rhaid ti cael dy ail-eni, dyn ddim yn siŵr beth ych chi'n meddwl. Falle ty bach yn nerfus. Falle maen nhw'n meddwl, it's a bit wacky, chi'n gwybod? Maen nhw wedi clywed amdano fan America, ond I ddim yn siŵr am fan hyn. Mae rhaid i ni cael ein ail-eni. Falle fod rhywun yma. A i chi tymyn bach yn ansicr. Erioed rili wedi, wel, chi wedi clywed amdano fe, ond chi erioed wedi ystyried o ddifri. A'n meddwl bod yna lefel arall, hefyd o ran y pwynt yma am anealladwy. Ar ôl esbonio i bobl, mae Iesu Grist yn esbonio i Nicodemus ymhellach yn ydy. Na beth mae'n trio gwneud yn yr adnodau hyn. Ond dyw Nicodemus dal ddim yn deall. He still doesn't understand. Yn fwy serious, lawr yn adnod 8, neu 9, verse 9. Dwedodd Nicodemus wrtho, sut y gall hyn fod? O'i dal ddim yn deall ti? Mae Iesu Grist wedi esbonio tipyn bach mwy iddo fe, a he just doesn't get it fel mae pobl yn dweud, ynddo fe? Na fydd y plant yn ysgol yn dweud wrtho, I don't get it. I don't get it. A mae Nicodemus fyna, does dim syniad gyda fi am beth ti'n siarad. A mae yna wirionedd fan hyn, ffrindiau. Mae yna wirionedd trist yma. Bod ni'n dweud, bod ni'n cyhoeddi, bod ni'n pregethu bod rhaid i ni cael ein ail-eni, dydy pobl wrth naturiaeth ddim yn deall. Chi'n cofio geiriau Iesu Grist? Clywed a chlywed, ni ddeallent ddim. Edrych ac edrych, ni welwch ddim. Yn ysbrydol, ffrindiau, rydyn ni yn ddall, rydyn ni'n farw. Dyna pam mae rhaid i ni gael ail-enedigaeth, achos i ni y pethau hyn. Chi'n cofio Paul yn dweud, canis dyn anianol, the natural man, nid yw yn derbyn y pethau sydd o ysbryd yw, ac nes gall ei dderbyn chwaith. Ond fi'n meddwl mae yna trydydd lefel hefyd yn y pwynt yma am fod yn anealladwy i Gristnogion. I Gristnogion, bod Gristnogion wedi cael ei ail-eni, mae yna rhywbeth am yr ail-enedigaeth sydd y tu hwnt yn deall ni. Mae rhywbeth dirgel amdano fe. There's something mysterious about it. Even Christians can't explain. Mae Iesu dweud hynny, mae'n sôn am y gwynt. Mae'r gwynt yn dod a mae'n mynd, ond ti ddim yn deall e. A chi'n cofio ei ddameg am yr hedyn sydd yn y ddeiar. A mae'n
gorwedd fan yn y ddaear a mae'n tyfu mewn ffordd nesgwyr y ffarmwr. Dydyw'r ffarmwr ddim yn deall beth sy'n digwydd yn y ddaear i'r planhigyn bach yna sydd yn tyfu. Mae yna ddirgelion yma. Rydd synt i ddyn medr y mynydd. Mae'n wir yn dydy. Bod ni, rai ohonyn ni wedi cael yn ail-eni, ni ddim yn gallu esbonio beth yw hwnna yn llawn. Felly dyna'r ail pwynt. Mae'n anealladwy. Trydydd, pen. Mae'n amhosib i ddyn. Mae'n amhosib i ddyn. Hynny yw, mae'n amhosib i ni i greu hyn. Y peth mwyaf pwysig sydd rhaid digwydd i ni, ond mae'n amhosib, mae tu hwnt i'n reolaeth ni. It's outside of our control completely. Dyma'r cymhariaeth yn y fe am y gwynt. Adnod 8, vers 8. Y mae'r gwynt yn chwythu lle y mynd, ac yr wyt yn clywed ei sŵn, ond ni wyddost o ble mae'n dod, nac i ble mae'n mynd, felly mae gyda phob un sydd wedi ei eni o'r ysbryd. Beth mae Iesu Grist yn dysgu fyna trwy'r cymhariaeth yma am y gwynt? Wel, dyma'r pwynt, mae tu hwnt i'n reolaeth ni. Ni ddim yn gallu reoli'r gwynt, ydyn ni? Meddyliwch am y storm sydd wedi bod. Gyreti, efe? Pwy oedd yn gallu reoli y gwynt? Hyd yn oed gyda ein technoleg a'n gwybodaeth modern ni ddim yn gallu reoli'r gwynt. Mae'r gwynt fel am meddwl ei hun. Mae'r gwynt yn gwneud beth mae'n moyn, beth mae'n rydd i weithredu. Mae'n sofran. Fel yna meddi Iesu Grist, mae gyda'r ail-enedigaeth hefyd. Mae Duw yn sofran. Duw yr ysbryd glân sydd yn reoli yn hyn. Fel mae hyn ewyllysio. Chi'n cofio Ioan ar ddechrau ei epistol, John 1:13. Chi'n cofio'r geiriau hyn? Y rai ni aned o waed, nac o ewyllus y cnawd, nac o ewyllus sgwr, eithir o ddiw. Dyna ni eto. Duw sydd yn reoli hyn. Nid dynion. Mae iachawdwriaeth ddim byd i wneud â ni. Dim byd i wneud â'n hymdrech ni. Dim byd i wneud â'n hewyllus ni. Dim byd i wneud â'n penderfyniad ni. Chwaith, no, dyn ni ddim yn hoffi hynny, ydyn ni? Di pobl ddim yn hoffi clywed hynny. A mae Cristnogaeth unwaith eto yn wahanol i grefyddau eraill. Mae crefyddau eraill y byd yn dweud, mae e lan i ni. Mae lan i chi. Mae rhaid i chi wneud rhywbeth. Mae Cristnogaeth yn dweud, mae rhaid chi gael eich ail-eni. A mae hynny mas o'ch reolaeth chi. Dim ond Duw sy'n gallu eich ail-eni. Yn cofio'r disgyblion dweud, a phwy all fod yn gadwedig? Who can be saved? Gyda dynion. Amhosibl. Dyna ni eto, yr un gair. Amhosibl. Mae'n amhosib i chi. Ffrindiau, mae rhaid chi gael eich ail-eni. Ond mae'n amhosib i chi. Dim ond Duw all eich ail-eni chi. Mae'r un peth, ydy genedigaeth naturiol, natural birth. Pa un ohono ni oedd wedi penderfynu, pa un o ni oedd gallu reoli hynny. Doedd dim gair gyda ni yn ein genedigaeth naturiol. Oedd just wedi cael ei roi i ni. A fel yna hefyd gyda'r ail-enedigaeth. Mae allan o'n reolaeth ni yn llwyr. Y pobl yn farw. Yn cofio'r darlun trawiadol yn yr Hen Testament llyfr Ezekiel. A mae Ezekiel yn cael mynd i dyffryn yn llawn esgyr, sych, dry bones. Meddylwch am beth, just esgyr yn bobl, esgyr yn pobl, a maen nhw wedi sychu. Mae'r cwestiwn yn dod i Ezekiel, y proffwyd, a fydd byw yr esgyr yma? Ydy hyn yn gallu byw? Be byswn ni'n dweud? Na, mae'n gallu byw. Sut ar esgyn byw? Mae'n amhosib. Mae'n amhosib. Fel yna. Mae'n rhaid i gofio hyn, ffrindiau. I ni'n pregethu. Ond dyn ni ddim yn gallu rhoi bywyd.
Mae'n amhosib. I ni'n testio i bobl, ond ni ddim yn gallu rhoi bywyd. Mae'n amhosib i ni. Ond wrth gwrs, beth sy'n amhosib i ni, mae'n bosib i Dduw. Diolch am hynny. Bedwerydd am yr ail-enedigaeth. Mae modd adnabod. Mae modd adnabod yr ail-enedigaeth. You can recognise it. Nôl at y gwynt yn adnod 8. Ie, mae'r gwynt yn chwythu lle yn mynd. Mae tu fas i'n reolaeth ni. Ond, ti aglywu ei sŵnef. Ti'n gwybod bod yna? Yndy fe? Ni ddim yn gallu reoli'r gwynt, ond ni'n gwybod pryd mae'r gwynt yna. A fel na mai gyda pawb sydd wedi cael ei ail-eni, meddi Iesu Grist. Mae'n dod yn amlwg. Pan mae'r gwynt yn chwythu, ni'n gwybod, ni ddim yn gallu gweld y gwynt, ond ni'n gallu teimlo'r gwynt yn ni. Ni'n gallu gweld y coed yn symud. Ni'n gweld y coed yn cwmpo. Ni'n gwybod mae'r gwynt wedi bod fan hyn. Fel na mai, gyda'r ail-enedigaeth hefyd. Chi'n gwybod bod effeithiau bywyd newydd. Sut ydyn ni'n gwybod bod rhywun wedi ail-eni? Sut ydyn ni'n gwybod bod rhywun wedi ail-eni? Mae'na ffrwyth. Chi'n gweld yr effaith yn dod trwy. Chi ddim yn gallu cuddio bywyd, ffrindiau. You can't hide life. Mae rhywun sydd wedi cael babi bach yn gwybod hynny. Mae babi yn dod i'r teulu. Chi ddim yn gallu cuddio babi. Mae babi yn neud sŵn. Mae babi moyn sylw. Mae bywyd na. Mae na fwrlwm na. A fel na mai hefyd, gyda'r ail-enedigaeth. Ydy, mae'n ddirgelwch. Ydy, mae'n guddiedig. Ydy, mae Duw yn sofryn. Ond mae'n dod yn amlwg. Mae'n dod yn amlwg. Mae pawb yn gweld. Mae rhywbeth wedi digwydd fan hyn. Digwyddodd y gyda Nicodemus, yn dweud? Mae Ioan yn dweud nes ymlaen fod Nicodemus wedi dechrau siarad lan am Iesu yn y llys. Pan oedden nhw'n dechrau siarad am dal Iesu, mae Nicodemus yn sefyll ac yn ddewr, ac yn wedi hynny'n deg. Ond nhw ddim yn licio hynny. A wedyn, nes ymlaen, chi'n cofio pan mae Iesu Grist yn cael ei croesoelio? Mae Nicodemus a Joseph o Arimathea yn mynd at Pilate. Beth sydd wedi digwydd? Mae Nicodemus wedi newid. Mae'n rhaid bod yr ail fywyd yma wedi dod i Nicodemus hefyd. A mae'n amlygu hi. A dyna'r pwynt, ffrindiau. Chi'n gallu adnabod e. Ni ddim yn gallu gweld beth mae'r ysbryd glân yn gwneud yn y galon. Ni ddim yn deall hynny. Ond mae'n dod yn amlwg. Sut mae'n dod yn amlwg? Wel, ni wedi dweud trwy'r ffrwyth. Mae pobl yn dechrau newid. Chi'n dechrau newid meddwl am bethau eraill. Ond chi ddim arfer meddwl amdano nhw'r blaen. Chi'n dechrau neud pethau. Ond chi ddim arfer neud nhw'r blaen. Pam? Achos mae'r bywyd hyn yn dechrau tyfu tu fewn i chi. O'r fath newid. Ryfeddol a wnaed yn ofi. Daeth Iesu'n cael i fyw. Ydy hwnnw wir? Ydy hwnnw wir amdano chi? Dyna'r cwestiwn i fi fe, dyna'r cwestiwn i chi. Ydy'r newid yma yno chi? Ydy pobl yn gallu dweud, mae e wedi ail-eni, fi'n gallu gweld y ffrwyth. Ydy, mae hi wedi ail-eni. Neu o leia, mae'na cwestiynau yn dechrau. Chi'n dechrau, o'i'n meddwl bod rhywbeth yn mynd mlaen fyna? O'i'n meddwl bod bywyd fyna? Mae nhw'n ymddwyn mewn ffordd arbennig. Chi moyn darllen y Beibl. Chi moyn gweddio. Does dim rhaid i ni fforstio chi. Chi moyn neud hynny. Achos mae'r bywyd yma. Chi'n dechrau newid. Chi moyn byw bywyd o sanctaiddrwydd. Mae modd adnabod. Pumed. Ac yn olaf. Am yr ail-enedigaeth. Mae'n arall fydol. Arall fydol. Arall, other, fydol, worldly. It is other worldly. Hynny, mae'n goruwch naturiol. It is supernatural. Mae'n un cwestiwn. Ni ddim wedi i ofyn. Sef falle cwestiwn mwyaf pwysig. Beth yw e? Beth yw yr ail-enedigaeth? Ni wedi dweud mae'n anealladwy, ond dyw hynny ddim yn meddwl bod ni ddim yn gallu diffinio fe. Mae Iesu Grist yn trio esbonio wrth Nicodemus, yn dydi e? Beth yw yr ail-enedigaeth? Ac felly ni'n gallu diffinio ac egluro beth yw yr ail-enedigaeth. Tudur Jones, ar Tudur Jones, rai yn chi yn cofio, neu falle wedi darllen amdano fe, oedd e'n dywynydd yng Nghymraeg.
A dyma beth mae e'n dweud am beth yw yr ail-enedigaeth. At genhedlu yw'r traws newid sylfaenol hwnnw yn y bersonoliaeth sy'n gogwyddo dyn tuag at Dduw. Y traws newid, mae e'n rhyw newid sylfaenol sydd yn gogwyddo, beth yw gogwyddo? Troi. Sydd yn troi chi tuag at Dduw. A great radical change of heart and nature. A thorough alteration and transformation of the whole inner man, medd rhywun arall. Duw yn dechrau rhywbeth newydd yn eich calon chi. God planting something new in your heart. God transforming you. God coming into your life and putting something new there. A ni'n edrych ar Mair yn dod ni cyn yn y dolyg. A Mair yn cael y neges oddi wrth yr angel bod yr ysbryd glân yn mynd i ddod mewn i'w chroth hi a'ch cenhedlu babi. Chi'n cofio? Yr angel yn dweud hynny. Wel, mae'r atgenhedlu rhywbeth tebyg lle mae'r ysbryd glân yn dod mewn i'n calon ni ac yn rhoi rhywbeth na oedd ddim na o'r blaen. Mae'n rhoi hedyn newydd yn eich calon. Bywyd sydd yn eich newid chi yn llwyr. Yn yr hedyn yma, mae yna fywyd sydd fel lefain, a yeast sydd yn lledaenu trwyddwch bywyd chi. Felly, ni'n dechrau meddwl yn wahanol. Ni'n dechrau meddwl yn wahanol am Dduw. Ni ddim arfer meddwl am Dduw. Ond nawr ni'n dechrau meddwl am Dduw. Ni'n dechrau meddwl sut i blesio Dduw. Ni'n dechrau meddwl am bechod. Ond ni ddim arfer meddwl am bechod. Oedd pechod yn rhywbeth o pobl eraill yn neud. Ond nawr, oherwydd yr hedyn yma, ni'n dechrau meddwl am ni'n hun yn y wahanol. A ni'n dechrau meddwl, fe ddim mor dda yna. Fi wedi torri cyfreithu Duw. Fi mewn trwbl. Angen maddeuant arna i. Chi dechrau meddwl yn wahanol am Iesu Grist. O'r blaen roedd e jyst yn ffigwr hanesyddol. Rhywun da, rhywun i barchu, ond dim mwy yna. Ond nawr chi'n dechrau gweld bod e'n special. Ac i chi moyn fel William Spantakeli. Chi'n chwyn eich gweld ei deg o chef. Stiwch popeth i syrwyd. Chi'n dechrau meddwl yn wahanol am ei groes e. Ac os ych chi'n gwybod mai dyna'r unig obaith i chi. Dyna'r 5 peth fyny. Cyn cwbla. Fi'n mynd i wneud rhywbeth. Dwi ddim yn wneud fel arfer. Dwi ddim yn hoffi siarad amdano fi fy hun. Ond cyn bod fi'n cwbla, fi'n mynd i ddweud wrthych chi. Rannu rhywbeth gyda chi. Amdano i. Chi gyd yn gwybod? Ges i fy magu yma, yn y tabernacl, mewn teulu, Gristnogol, dod i'r capel, yn fach iawn iawn. Dwi ddim yn cofio amser. Doeddwn i ddim yn dod i'r capel. A trwy'r teulu, clywed, trwy mam, dad, brawd a chwar, clywed bod rhaid i fi gael fy ail-eni. Doeddwn i ddim yn deall ar y pryd. Ond deall, heb cael fy ail-eni, doeddwn i ddim yn mynd i fynd i'r nefoedd. Roeddwn i'n mynd i fynd i Uffern. A roedd hynny'n upsetio fi. Doeddwn i ddim am mynd i Uffern. Doeddwn i ddim yn deall beth oedd yn golygu i gael fy ail-eni. Ond o'n i'n gwybod hyn, bod fi ddim wedi cael fy ail-eni. A bod rhaid iddo ddigwydd i fi. A felly dyma fi'n gweddio am misoedd. Misoedd. A wi ddim yn gwybod beth oedd oedran ni, ond cofio gweddio am i Dduw fy ail-eni i. Oedd ddim yn siŵr beth o'n i'n disgwyl i ddigwydd. O'n i'n meddwl bod rhywbeth mawr yn mynd i ddigwydd. A bod fi'n mynd i cael fel fy nghipio, neu bod rhyw cynnwrf yn mynd i ddigwydd i fi. Daeth dim byd fel yna. Dim byd corfforol, dim byd arbennig. Dal ati i weddio. Dal ati i weddio. Ond dros amser, deall mwy. Meddwl mwy.
Meddwl mwy am Iesu Grist. Meddwl mwy am beth nath ar y groes. A mae'n ddiddorol yn dydi nôl at Nicodemus. Pan dyw ddim yn deall, mae Iesu Grist yn dechrau siarad a Moses a'r sarf. A fel mae Moses yn codi'r sarf yn yr anianwch, ac oedd pobl yn edrych, maen nhw'n cael bywyd. Nicodemus, mae rhaid ti edrych, mae rhaid ti credu yn beth fi yn mynd i wneud. A na beth y gwyddodd i fi hefyd. Dechrau meddwl mwy am beth nath Iesu Grist ar y groes. Ac wedi sylwi, yn ara fach iawn, wi ddim yn gwybod beth oedd foedron ni hyd yn oed. Ond dechrau deall wedyn, bod rhyw newid wedi digwydd. Ond y peth oedd edrych ar Iesu Grist. Deall beth oedd wedi gwneud i fi, a credu. Chi'n gweld, Dyw ddim yn gofyn arno ni, i ni ail-eni'n hun. Ni ddim yn gallu, ni wedi dweud, mae'n amosib. Ond mae'n gofyn arno ni edrych i'r groes, edrych i Iesu Grist. A felly, ffrindiau, apel i chi, ar ddechrau blwyddyn newydd fan hyn. Mae'n rhaid i ni gael yn ail-eni. Mae'n dweud, mae'n rhaid. Mae'n anhepgorol. Mae rai o'ch chi yma, chi wedi eich ail-eni. A gobeithio byddwch chi'n diolch i Dduw heddi. Diolch Dduw bod fi wedi cael fy ail-eni. Ond falle bod rai yma sydd heb. Ac felly apel i chi wrth i chi fynd mlaen i 2026. Dyma'n gweddi. Yw byddwch chi cael eich ail-eni. Dyma'n gweddi ni am y capel. Bod mwy o bobl yn dod yma. A bydden nhw'n cael ei ail-eni hefyd. Ond dyn ni edrych ar Iesu Grist. Ac ar beth nath ar y groes. A chael bywyd ffordd yna. Amen.